Nama lo nami? Gabi mang. Ma asahat. Nama lo nami? Gabi mang gabi. Diari nauli, diari naleheton. Dihami hasuhuton, namar hamarangi, sigalingging. Punguhami dengan disol boru bere bebere doho peparan nyopui si Raja Parna. Pitu juga nami pawelu, pitu lili nami pawelu juga nami. Ngaulibe nipi nami, tabba persaulian nami. Ho ripe ia nakon nami. Dinaung majalo pasu-pasu perbagason sia jolo ni huriai laos diari sedarion disakak nami gararon nami ma ada nami tu hula-hulai alane ima adorak so humulai hame i asa huwatami majo tua ni ulau nami namalo nami bae majo marmula-mula majo. Terlubui ma dia nakon nami naung ho ribe apala dia pasal. Nama lo nami? Gabi. Nang mga liya gabi, mga liya horas mahami asa liya, panggabiar liya perhorasan. Dihami akan namar hamarangki, namar hula, namar buru. Alay ope dihamuna buru nami. Ala odo mabuat tuan godang sian sada hasuhuton, sia hula-hula doh boru. Malo di liaton, tapak kemang waktu sada liya ma hula-hula doh boru dah. Allah. Jadi dapat toma nama bama godang liati. Alai bona sahari asa songon marsiulu bolopat jolo dihasuhuton sian namar hamarangki maniu manabi na dinakal na manabi laos di uduk mameseon
dia akan napasahaton selama taberu di apala di bonani taunon. Alai songonot di hamuna buru nami. Perjulo majo dia akan namaraha maranggi. Anon hupasatami be acara di hamuate na boru dotamu amang boru. Perjulo marsiulu pulo majo dia akan namaraha maranggi. Ope nama nami. Gabi emang. Baik majo nahu partusi asa marsiulu pulo majo dia akan namaraha maranggi. Oh, na perjulo. Ope di naung tapatomu-tomu di tabani bilangan ni keluarga ni yana kota dihita na marha maranggi na patuk do memeota yana kota dinalau pa jongjok ke rumah tangga madalani rumah tangga na beri mana tuare na mangihuton perlu do liah nota gugu songon meme ni yana kota doho parumeta do suruhata teh. Alah, Oh loh, jadi nama lo nami, dilas nerohanami, huber kami do dison nong jongjong yang nakon nami do parumen nami di lebung nami, nami asarojo hami marmeme yang nakon nami do parumen nami, bamazo nau barusi.
Gabi. Sarojo ham di hula-hula namion merhiti-hiti las nirohanami. Baik. Sekali amma oh, Mbak Mulyate, malungga sama nih. Dos rata. Ah, jebay mana malo nami, dia johami, bani uniu kahula-hula nami, uhud laho mangalio silas nuro hati. Gabi. Ala naong 10 di ulan nami na mabuat tuan ni godang di hasadaw ni rohanami na marhulan na marburu ope bama si dia tuan ni rasdapoto ma tuwasa tanay. Jadi ala lau
majalo haroroni hula-hulat ternama hita. Asa tak atur bagaikan
Richard Tita Purbaon, Enawano, Eko Digora, Purba, Boruana Maretian, Bah, Igege Burona, Ala nilang pala marokot si Teto Ribuso Kanu. Unang palay tebay, makan gratis, ongkong gratis, kasih semua. Akan Boruna, ini anak Borunian, anak Nona, ini anak Boruna, Hicat Boruna, unang Gonzalo Barorot tualu tangan, oh si Gonzalo Baroroti, baru berubah, Gonzalo Barorot. Kembali lebih bon, Kambon, kembali lebih. Ibu Rini baru Purba mangiu Tulak Sinaga, Tulak Sinaga para orang nasi apa nakolan nasi abon. Ya bisa bakaran arwah-aruna beda manur tes manis tokinari perludo. Tulagi Sinaga, no pungi balau, punte. Bukjaya cara acara para Deon bersiap-siap para Mas Nami. Saya mangan nang ida. Tora tu kamu yang di. Bukjaya cara marsi panganan nang ida.
Duk saya taranon Upatan tami na tu parhobas nami Tarlumoli ma dito nami Akalay nami ang moro nami Doon disunay ma moro nami moro karingi Marsi rumah mahiga di akaulang taon So kanima pinangilon tu akaito nami Dengan paruga di sana selalu mengolu-ngolu. Ida karo nga parhobas. Parhobas ina, sudah main na ni komplemen bagitan. Naboson non karotas. Asa bersesiap kita. Ama sudah selalu tu kabar parhobasan. Akan na bosa ita mabola sa ti karon. Boru bere. Marsi rumah mahiga kaito na Dito nami bere Asa nang malilikku marsi rumah mahiga marsi rumah Ubereng tolak dito na kabere nami Dengan perluha sisa kata di sana lalu. Oh, yuk. Happy birthday, happy. Oh, jadi di Perkibot, rapak Marsauli udah sudi. Oh, loh.